Suliffissaaleqisut ikilerujussuarput. Nunatsinnilu suliffissaaleqinerup appariarujussuarnera assigiinngitsunik pissuteqartinneqarpoq. Ukiut qulit kingulliit appariartupiloorsimanerani pissutaasut ilarivaat suliat angisuut aallartisarneqarnikuugamik. Allanillu nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Allamilli aallarniuteqassaagut. Qaqortumi Sisimiunilu ernisarfiit nakorsanik pilattaasinnaasunik amigaateqartoqarnera pissutaalluni matugallarneqarput. Tamatuma kinguneranik Kujataaneersut Qeqqaneersullu Nuummut erniartortarallassapput. Qaqortumi ernisarfik una matugallarneqartoq Sisimiunilu marlunngorpat aprilip 22-ani matugallarneqassasoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut ullumi nalunaaruteqarpoq. Naartuneq erninerlu anaanaasumut qitornamullu ernumananngitsumik isumannaatsumillu toqqammaveqartillugit ingerlanneqassaaq. Tamanna erninermi ajornartorsiutinngorsinnaasunut peqqinnissaqarfimmi sulisut ilisimasassaannut misilittagaqarnissaannullu annertuumik piumasaqaateqarfiuvoq. Sisimiuni Qaqortumilu peqqinnissaqarfinni ernisunut sullississinnaasut, tassa pilattaalluni nakorsaasinnaasut amigaataanerat pissutaasoq tusagassiorfinnut nalunaarummi aamma allaqqavoq. Qaqortup napparsimaviani ernisarfimmi uani siorna inunngortut 14-iupput, Sisimiunilu napparsimavimmi siorna inunngortut 39-iupput. Maannali Qaqortumi Sisimiunilu erninermi isumannaatsumik erninissaq qulakkeerneqarsinnaanngitsoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik ilanngullugu ilisimatitsivoq. Nunatta Kujataani Qeqqanilu peqqinnissaqarfinni naartusunut ilaqutaasunullu misissuisinnaasunik ernisussiortunik peqqissutsimullu tunngasunik isumaginnissinnaasunik sulisoqaannassaaq. Ilaqutariit eqqugaasussat tamarmik peqqinnissaqarfimmiit attavigineqassasut apeqqutissaqartullu sumiiffimmi peqqinnissaqarfiup immikkoortortaqarfianut saaffiginnissinnaasut Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik naggataatigut allappoq. Qaqortumi Sisimiunilu peqqinnissaqarfinni ernisunik sullissinermi aaqqiissuteqarallarneq pillugu Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Anna Wangenheim apersorniaraluaratsigu ullumikkorpiaq piffissaqanngilaq. Air Greenland ukioq manna angusarissaarnerpaanngilaq. Angusat siorna akileraannginnermi 60,8 million koruuniupput. 2023-mi amerlanerulaarlutik akileraannginnermi 84,5 million koruuniusut. Taamaakkaluartorli Air Greenlandip 2024-mi ukiumi angusat naammagisimaarnarnerarpai, ukiormi annertuunik allannguarfiusimammat. Timmisartuutileqatigiiffik naapertorlugu timmisartuussinermi piffissamik eqquisinnaannginnermut 2024-mi aningaasartuutit 100 million koruuniupput. Tamatuma saniatigut silarlunneruvoq tamannalu taamaatitsinernik aamma ineqartitsinermut nerisaqartitsinermullu aningaasartuuteqarnermik kinguneqarsimavoq. Ukiumi angusat maajip tallimaani tamanut saqqummiunneqassamaartut aamma nalunaarutigineqarpoq. Royal Arctic Linep 2024-mut ukiumoortumik naatsorsuutai naapertorlugit akileraannginnermi 6 million koruuninik sinneqartoorpoq. Ukioq 2024 naammassilluaraluartoq ingerlatseqatigiiffiup aningaasaqarnerata nukittorsaqqinnissaa suliffeqarfiup pingaartikkaa Royal Arctic Line allappoq. RAL-ip 2024-mut angusai suliffeqarfiup ingerlalluarneranik naammagisimaarnartumillu angusaqarnermik takutitsinertut nalilerpai. 2024-mi ukiup affaata siulliup kingorna 15-20 million koruunit akornanni amigartooruteqarnissartik RAL-ip naatsorsuutigaa. Pingaartumik ingerlatseqatigiiffiutigisami Arctic Umiaq Linemi aningaasatigut pitsaanngitsumik ineriartortoqarsimammat. Ukioq 2024 naammassilluaraluartoq ingerlatseqatigiiffiup aningaasaqarnerata nukittorsaqqinnissaa nunattalu pilersorneqarnera eqqarsaatigalugu siunissamut qularnaarsinnaanissaata angunissaa Royal Arctic Linep aamma pisariaqartikkaa nalunaarutigineqarpoq. Nunatsinni suliffissaaleqisut ikileriarujussuarput. Suliffissaaleqineq ukiuni qulini kingullerni appariarujussuarpoq. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisai malillugit 2014-ip 2023-llu akornanni suliffissaaleqisut 65,7 procentimik ikileriarsimapput. Taamaakkaluartoq suliffissaaleqisut ikileriarneri nuna tamakkerlugu naligiimmik agguagaanngillat, sumiiffiit ilaanni suliffissaaleqisoqarnerulluni. Nunaqarfiit suliffissaaleqiffiusut illoqarfinni sulisussanik piukkunnaatilinnik amigaateqarput. Nunatsinni suliffissaaleqinerup appariarujussuarnera assigiinngitsunik pissuteqartinneqarpoq. Ukiut qulit kingulliit appariartupiloorsimanerani pissutaasut ilarivaat suliat angisuut aallartisarneqarnikuugamik. Soorlu mittarfiliornerit, inissialiornerit assigisaallu. Suliffissaaleqinerup appariartupiloornera aalisarnerup ingerlalluarneranik aamma pissuteqarpasittoq Lone Lynge nassuiaavoq. Illoqarfinni suliffissaaleqisut illoqarfiit isorliunerusunit ikinneerarsuupput. Suliffissat amigaataaneri pissutigalugit suliffissarsiortut amerlanerullutik. Illoqarfinni anginerusuni suliffissaaleqisut agguaqatigiissinnerani 4 procentiuvoq. Nuuk, Ilulissat Uummannarlu 2023-mi 2 procentimiillutik. Tasiilamili eqqaanilu suliffissaaleqisut 11 procentiullutik amerlanerpaapput. Malitsigalugit Kangaatsiaq 10 procentimiittoq, Paamiut Narsarlu 9 procentimiittut. Suliffissaaleqisut ilinniartinneqarnissaat aningaasaliiffigineqartariaqartoq sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata Nuummi immikkoortortaqarfiani siulittaasoq Sofia Svendsen isumaqarpoq. Sinaakkusersuinissaq pingaarutilerujussuuvoq, inuiaqatigiit sinaakkuteqarluta ingerlasariaqarpugut. Pisinnaanngorsaanissaq aamma soorunami taakku nukissaqarfigisariaqarpagut. Sumiikkaluaruttaluunniit aatsaannguaq oqaatigereerikkattullu tassa tamavitta atorfissaqarpugut maani nuna manna ingerlatissagutsigu. Sulisitsisuni pisortaq Christian Kielsen aamma taama isumaqarpoq. Ilinniarluarsimasullu siunissami aamma pisariaqartinneqarnissaat qularinngilaa. Det er vi som samfund absolut. Inuiaqatigiittut suliniutiginerusariaqavissugarput aamma suliffissaaleqineq, sulisoqarneq, inuiaqatigiinnilu naligiinnginneq eqqarsaatigalugu ilinniartitaaneq, ilinniartitaaneq, ilinniartitaaneq. Sulisoqarneq ukiuni makkunani allannguuteqarujussuartoq Christian Kielsenip naqissuserpaa. Taamaammat inuiaqatigiit akornanni ilinniakkat atorfiillu suut pisariaqartinneqarnersut pillugit nunaniillu allaniit sorlernut sulisussarsiornissaq pisariaqartinneqarnersoq nuna tamakkerlugu oqaluuserineqartariaqarsoraa. Den snak mangler vi i Grønland. Oqaloqatigiinneq taamaattoq nunatsinni amigaatigaarput. Suut pikkoriffigissanerigut paasissallugu pissusissamisoorpoq. Tamannalu anguniarlugu. Pingaarnersiuinissarlu pisariaqarpoq. Tuluit Nunaanni naligiissitaaneq pillugu inatsimmi oqaaseq arnaq atorneqaraangat qanoq paasineqartassanersoq eqqartuussiviit qullersaata ullumi inaarutaasumik aalajangiiffigaa. Oqaaseq arnaq atorneqartillugu inunnguuseralugu arnatut suiaassusillit kisimik pineqartartut eqqartuussiviit qullersaata naqissuserpaa. Relief and, yeah, and joy. It's Eqqissiallappunga nuannaarlungalu. Eqqartuussiviit qullersaanni suliaq Skotlandimi Inatsisartut inatsit 2018-imi atuutilersitaa pissutigalugu suliarineqalerpoq. Is the meaning of the terms woman Inatsimmi akerlilerneqartumi allaqqavoq pisortat suliffeqarfiutaanni siulersuisuni ilaasortat 50 procentii arnaassasut. Tassanilu inunnguuserinngisamik arnarpaluttut arnatut isigineqassasut. Tamannali eqqartuussivit qullersaannit akerlilerneqarluni ullumi atorunnaarsinneqarpoq. Arnat pisinnaatitaaffiinik sorsuuteqartut eqqartuussivit qullersaata silataani katersuupput. Ilaallu ima oqarpoq. Everyone knows what sex is, and you can't change it. Suiaasutsit suunersut kiisalu allanngortinneqarsinnaanngitsut kikkut tamarmik nalunngilaat. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. Kalaallit Nunaanni ujakkaarnermi nunanut allanut unammisartunut Martin Møller sungiusaasunngorpoq. Tre, to, en, go! Nunanut allanut sungiusaasunngortoq tassaavoq 44-nik ukiulik Martin Møller. Ingeniøritut ilinniagalik ukiorpassuillu ujakkaarnermik ineriartortitsinermik siuarsaaqataasimasoq timersornerullu silarsuaani ilisimaneqarluartoq. Suliassat pingaarnerit ilagissavaat inuusuttut ujakkaartartut pikkorinnersiukkat aallunneqarnissaat. Tamatuma saniatigut pingaaruteqarpoq illoqarfinni sungiusaanermi avatangiisinik pilersitsinissaq. Aamma sungiusaasup akornanni suleqatigiinnerup nukittorsarnissaa. Sisorartartut Kattuffiat taama nalunaaruteqarpoq. Martin Møller isumaqatigiissuteqarfigineratigut nunatsinni ujakkaarnerup silarsuaa nukissaqarfiginerulissavarput. Ataatsimoortitsinerit amerlanerusut pilersissinnaalissavagut. Nunatsinnilu ujakkaarnerup ineriartornissaa aallunnerulissallugu. Ujakkaartartut ataatsimiititaliaanni siulittaasoq Maria Fleischer oqarpoq. Sungiusaasoqalernermik isumaqatigiissut ukiumik ataatsimik sivisussuseqarallarnissaa isumaqatigiissutaavoq. TV-kkut nutaarsiassiinerput naanialissavarput. Eqqaasitsissutigissavara poorskiktussaanera pissutigalugu aatsaat marlunngorpat Qanorooqaqqissammat. Unnussiorluarisi.